Pini aplitum do-an choro pajirlo. Pini mungkin lapu KSA asongja pen than ponlo. Itum pini dak pherangke amei kephan nangkok statement abangke non la Chiti achiklo mate September achiklo. Non la niphai sirkep kep kre-isi la nithom abangke Dongkamukam Circle Office adung arai nelitum sit-in demonstration mate ingit thip pen PGR, VGR aphuthak kachesong pado-ponji la nithom sirkep kep kre-isi. Lasi kechengsi alam abangke pini Karbi Anglong atok ano rat det kedo-an aphan kachiningri abang le la sirkep kep kre-isi la nithom along abangke nangtum cherap cheto abang dovek nangji. Song, party, dhorom hala chipu chejong chepin pen ladak cherap cheto nangji. Lapen komatne abang jongsi nithom ke dodun un-e pulotangte arnisi do pen puthot hem asai pen chepatang nang sitame dam chok sita la nithom angbong pen arnisi ma arnisi le nangdodun anta chok ira pada aphan chiningri abang le. Kita, oh, chelang chelang. Tame songjapo, songjapi atum abang dak si dopo la nithom abangke dak ingit thip si dopo, kecho kejun pen kechenglo, kopima la nithom abangke cheterek pen si dak Dongkamukam Circle Office atheng si dopo. Lasi kopi ajoine si laso a-PGR, VGR aphuthak kachesong abang angkun ingkun nangkok ma pu jongsi komatne karju abang do pulotangte kachini nangji abang lahelo. PGR, VGR aphuthak kechengsi Karbi Anglong Autonomous Council pen klemvekpo, eviction klemvekpo pu kapangdak arni abangke rat det chehok prolo, komatne mek thri pu abang ning arong kata. Lasonsi kadokave ta ning aronglo. Puvoiphit sita non arni apor chok-et Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction notice la-an la-an angbong pen ape ri chituduk nangpo, chetereng nangpo pu labangso notice alo pidet aphi sita, ha arni apor jun-et aphi sita non anta kacheterekji aphan mate katerekji aphan thang angring angthek amatsi klangjelang. Ante doklim nangpo ma? Mo chesong lang ke? Hala abang charju sinang. Komat ne chesong ta ning dokde, hala ne chesong ta ning dokde, komat kachesong si ning dokde nang ilitum ante. Ladak ilitum rat det, itum laso alam abang charju sinang. Lasi lapu kachikhindetlo pulotangte neliphan ta phar pharo amonit ning dokdetlo. Komat nephan ta 100% amonit ning dokdetlo. Seta pulo Karbi atum sa jero la munpo, la ri munpo ta chingdonde, la chingdonde sita, la chingdonde pin sita, laso ari pensi an chukumboklo. La kachingdonde angbong si pachingdon nangkok. Ketonpet ke un-elo. Seta la ri hong si do nangpo la munpo. Laso athaksi non laso kachesong PGR, VGR chun nangji pu jongsi ilitum ining aklong pen kamatha jongsi do pulotangte laso kachesong do nangkokpo, chun nangkokpo kente. Lasi rat det aphan chiningriji abangke manghu nangne, manghu nangne. Ilitum ason kaprek alam matha thipin pen PGR, VGR along katerek katharli abangke chunvek nangji pu la iti matha thip na chong ini. Lahelo. Lasi kopi apotsi chesong nangkok ma pu amohet la puponlo. Eviction notice pi-et tang-et aphi ta non anta eviction keklemji aphan thangnat ta angthek avelang. Lasi pini nelitum rat atheng si pini ningjelo. Karbi Anglong Autonomous Council kachari ponsi ya lake hai Tuliram Ronghang pin Karbi Anglong atum Karbi Anglong arat aphan chobaidetlo. Chobaidetlo pothe abangke eviction notice pi-et aphi ta eviction klemkle. Eviction klemkledet anta kalilang, hala PGR arlo kedo atum aphan non anta beha bepar ta paklem longbomlang. Ante dak matha sinang, halatum aphan katerekji ma, mane kangthurji ma? Hala beha bepar paklem longbom ke lake kangthur kalilang mate. Lasi council atum aphrangsi lam chepeklar tha. Katerekji ma, kangthurji ma? Katerekji ma, kapachingthurji ma? Halaso abang lam peklar tha. Jongsi terekpo pulotangte kopisi dak kapachingthurbom nanglang? Kopisi business avarsai kipibom nanglang? Jongsi terekvekpo, tharlevekpo pulotangte kopisi dak sai pachingkibom nanglang? Lasi katerekji ma, kapachingthurji ma latum aphan, PGR arlo kedo atum aphan, halaso alam abang council pen peklar tha. Seta Non amat ilitum kachini abang ke katerekji aphan aning hang ke si kapachingthurji aphan si aning hang rong. Lasi he mohet Ronghang ta pulo council pen fencing asai si klemji, biri kangpai asai si klemji pu. Lasi biri ingpaiji ma ingpaite ma council alam. Biri ingpai ning pu ke Karbi Anglong along bang chok inut nat amonit ta ningje ser hang ser bang ave. Biri ingpai ning pu ke. Eviction klem nangji pusi ningje. Trading license ingthan pet si dak beha bepar keklem bang ingtonkok nangji pusi kaningje. Sai katiki ington nangji pusi dak kaningje. Langthom aphan abangsi itum dak Dongka Revenue Circle along masa dak mei padobompo sit-in demonstration. Halaksi kecho kejun kesang nangchenglok dak nithom apharman ke dak chesongpo. Tame halaso kachesong abang ke dak Dongkamukam along dochot halapuson kalilo. Lapuson kachesong ke Karbi Anglong angkangpi ke atok ano ta lapuson kachesong abang pale dam-etpo. Hanahok alongtin konat town area punoi dak ahavar do pangtheksi kososo constituency ma hala abang ke constituency pulang melo. Area wise pangthek pensi rat kachingrum kejoi keding ke along an abang ke nelitum ahin pen ke halaso kachesong angthun abang ke rat chitu nangji pu halaso kachesong angthun abang ke kapameme pameme je aphan abang ke nelitum ahin pen ke pale dam-etpo lapen hadak abang ke isi kachesong angthun abang ke lapusi padambompo. Non non penang an asongja atum pen itum kachingki kachethan kachingvai do. Karbi Anglong penang asongja atum do theme konane kachingki kachethan asap suka che kahelo ajoine pen kachesong along klam along kevang bi lapuson atum ta do, konane kevang atum ta do, konane kevang atum ke atum ta do. Lasi hala kevangji lang kevang bi pu alam pen anpar abang ta kachingki kachethan kapahemso lapen kachingki kachethan apai kapacheton apot abangsi non along abang asapso apor abang enik chetlo. Karbi Anglong arat abang thurpak sa anutin ta labangso kachesong kopilo kaban puke. Keham lo ma, kesang lo ma, kelak lo ma, mane chesongse lo ma pu halason alam si penang klang tame laso kachesong ke lake sangse, lapen chunche tik abang ke sangse, lapen chunche tik abang ke pusi arjap tipo lake nelitum det kalilo Karbi Anglong arat do-an atum an ke anutin along ta labangso karjap nangji arpu abang ke anutin along do-iklo. Lasi laso kachesong along konane kechokche keliling dokok pulote nanglitum nangpakengdun kethe kachini aphutung ave apot sitame kachekham ke, kachiputot lapen kachejong abang ke nangne lason abang ke. Nelitum inglong aso aphan phanangji pute inglong aso aphan phalo. Ilitum Karbi Anglong along abang ke Karbi chepathe sinang, Karbi atum chephlak jam onglo, Karbi atum chethak jam onglo, Karbi atum ning isipet dode onglo si, Karbi atum ning isipet pen do sinang, arjap sinang pu halabangso kapathe apot abangsi Karbi chepathe sinang puchot komat inglong aso aphan chepaheno nangji pu alam ke kali. Tame halaso angbong sitame chokchelang pu ajoine pensi nanglitum lapu kalilang, inglong aso aphan phanangji, inglong aso aphan pathe nangji pu inut bhai itum nangpudun do apotsi alanglitum aphan choro lo lapuson apakengdun apot alanglitum aphan ingpesi nelitum inglong aso aphan phalo. Lasi laso along abang ke vangjilang along abang ke kachiputot, kachiningje sit lapen kachejong seroi abang ave pen kosonsi kachesong aphan tang pen ning isipet kedo pen kosonsi labangso kachesong Karbi aman apeng kosonsi ingthur serak rak jima pu halaso abangsi itum pathe nangpo. Lapen anpar abang ta ilitum pi apotsi chesong nangkok. Niphai throk arni kedamtang chenglo dak Karbi atum mekri meklang areng ahu keso nang, kekat nang dak aphurun aphurun dak hele penang aperang pirung e, kitur kesak e ketheng e kechok halaso nangkachesong arni ilitum aso arni isi ultimatum pi. Halaso ultimatum kipi abang labang ke ni krepho itum piang pilo, hala ni krepho angbong council atum angbong jasemet pet abang ke alangtum biri ingkai ingkai ke hala ke nelitum chinine, nelitum kachini abang ke hala dak aron re pen kedo alongle along abang ke sai tiki longledet nangpo. Halaso along abang ke nanglitum biri ingkai noi ingkoi ke noi, nelitum kachini abang ke halaso alongle free land along abang ke alanglitum ahin pen abang ke tongsokot pen kopine scheme deng noi, kopine sondak dak thengpi rong ke punoi jat no hadak alanglitum klem noi. Lapen anpar abang ta alangtum trading license ingthan un-e pusi ajakong alang ingthan un-e pu alanglitum chipu. Sitame hala abang ke lam bai lake lam kaningje tap, hala ke kethekdakde alam si alangtum ni CM akehai Tuliram Ronghang kaningje pusi neli puji. Athe kopi apot ma ilitum along trading license ka-cancel apot ajakong kedo lake kadokave chini lake ilitum aron along ketokdak halaso abang dolo. Lapen anpar abang ta illegal encroachers pu tangte kosonsi non ata voter list amen dobom. Illegal encroachers pu aron re si council pen ke eviction keklem nangpo pu eviction notice ta pi-etlo. Aron re pen kedo pusi dak ke longle along ta alanglitum free land mukha along ta kopine biri kangkai pu alam ta ningje-etlo, kopine pini arni kopi apotsi Pawan Kumar Rai tame pini pi apotsi council along hoi dobom. Pini pi apotsi dak voter list amen dobom. Lasi lahai son thom son phli atum along isi ultimatum halaso arni kapajir dolo. Suli akehai Tuliram Ronghang si labangso me ultimatum pipajir longveklo. Ni krepho apor nangpipo, jongsi ni krepho angbong si klemkle pulo tangte nelitum ahin pen ke kachesong abang puthot ingthur nangkokpo, lapen kechesong aphan kengkam chejor nangkok, lapen rat tame ingthur nangkok pusi halaso arni itum lamthe paklang. Tame non an ni krepho soselo, non ingkoi chiklo iton kepleng thupo, tame non an ta alangtum biri kangpai alam si ningje rong. Stay order kelong ke lake don ingkoi ra hini atum si stay order kelong chot pusitame halaso pen anparta eviction keklemdetji aphan nang alam klangkli. August 5 arni pini arni an kopisi High Court pen lamrai kipi ma, halaso lamrai kipi ta pini arni an kopi court along counsel advocate tong attend un-edet done ba arjap un-edet done, halaso abang ta pini klardak nanglam paklangle. Lasi amutpi abang ke ilitum kachechar, ilitum det kalilo. Karbi Anglong along kedo-an atum ke anuttin ta eviction keklemkledetji aphansi non council atum ke kabor-i lapen kethai lapen labangso PGR VGR along kedo aron ri pen Karbi Anglong kedo Phuloni along VGR, Phelangpi along PGR along tame adak abang ke alangtum isi a-vote bank kapinchong pensi amethang serang hoi abang kelongverji aphansi kapathechot. Lasi lapuson abangphu atum aphan abang ke Karbi Anglong along nang BJP kedo Karbi noi, Congress kedo Karbi noi, nangli batu noi, Karbi pu inglongso kachini atum ke lapuson abangphu aphan abang ke rong rup nangkibi tame pangthek nangji lapen kachesong angthun along ansose karta pen arong chipi abang ke non anuttin along ta laso arpu do. Lapen pini jongsi laso PGR VGR kachesong erset prongset areng huki so pen jongsi chunchedet pulo tangte laso kachesong akaprek kali, lake ilitum alongsi akechok ti dodi. Karbi atum sok pulo me kechosong si alamso chesong pen mepchok titi, alamso chesonglo pen mili det titi, alamso do bang keche kebeso ke bang lalok nangkangnek choi non ilitum aphan. Nelitum aphan nangkangnek choi abang ke okay, Karbi atum ke alamso na pherepik, alamso kachesong na kek sangrup di puloksi bang nangkangnek choi nangji putot atum si non nangkangnek choi atum si gong pasi jasemet pen abang ke laso PGR kachesong alongsi chunchedet lapen leledet lapen plengpledet pulote lake ilitum alongsi kechokche do. Laso kachesong ke lake council atum along ta kachari atum along kechokche thedung dolo lapen anparta ilitum rat atum alongsi laso kabor-i-edet, laso kapachuni aphan kengkam kachejor diben kacheber seroi, hala pen anparta itum kesangrup hala ke ilitum alongsi kechokche do, lapen jongsi laso kachesong alongsi un-edet pen kebang ilang porwang. Akaprek kachesong along abang ke ilitum kengkam chejor reji hala bangso jakong kachepharang abang sungkung hangjang ko. Por abangsi anuttin ta laso abang ke matha parsik abangsi jasemet pen chuni ni do. Lapen anpar abang ta laso akachesong abang ke non ilitum jasemet pen abang ke non Dongkamukam Phuloni dopo lapen andet abang ke Phuloni circle along dopo. Lasonsi Karbi Anglong along atok anu ta labangso kachesong angdeng abang dopo lapen det aphi dopo ne labang pleng-etlo pulo tangte akaprek kachesong abangsi ilitum dengthupo kachesong rokom abang. Lasi halaso abang rat pen lapusi chethan chimum ponpo, nanglitum aphan cheparju ponpo. Lasi anuttin ta songjapo, songjapi saisi lo pusi, laso kachesong aklam ke anuttin tame nangbar cheroipo, nang-arjap cheroipo, lapen ning chepan cheroipo pusi nelitum pen ning theklo.